violines? Yo más bien diría que es basura inservible. Bueno, a veces las cosas inservibles también son increíbles. ¿Cómo? ¡Asombroso! Esta fabulosa lámpara de lava y este casi perfecto pogo saltarín. ¡Qué sombrero tan cool! Y este apenas roto pero súper genial estéreo portátil. En serio, ¿cómo alguien puede tirar a la basura todos estos magníficos tesoros? Tal vez porque realmente son... Una pila de basura. ¡Oh! ¡Vaya, vaya! No sé ustedes, chicos, pero tengo el presentimiento de que este es un violín especial. No puedo creer que alguien lo haya tirado a la basura. Por algo habrá sido, Gummy. Así que déjalo ahí. ¿Dejar este fantabulosamente increíble super duper violín en la basura? Chicos, creo que es una señal. Mira, no te ofendas, Gummy, pero la basura suele estar en la basura por algún motivo. ¡Ah! ¡Una señal! Yo siempre quise tocar el violín. ¿Desde cuándo? Sí, nunca lo habías mencionado. Bueno, me corrijo. Siempre he querido tocar el violín desde hace 30 segundos. Pero créanme, han sido 30 segundos muy intensos. Bueno, entonces tómalo. Porque presiento que lo que se avecina será un completo desastre. ¡Ya puedo sentirlo! ¡Tengo talento natural para esto! El completo desastre acaba de entrar por la puerta y ya está aquí con nosotros. ¡Tienen que oír esto! Estoy progresando mucho con esta belleza. ¿Chicos? Seguro tenían cosas que hacer. ¡No puede ser! ¡Tengo un antepasado músico! ¡Gummy Stradivarius! Y parece que el vecino del primo segundo de mi tataratío también era un músico brillante. ¡Fabuloso! ¡Esto viene de familia! ¡Hola, chicos! Ya que insisten, tocaré unos compases. Los veo más tarde, admiradores. Tengo que ir a ensayar para mi gran concierto. Parece que el completo desastre planea quedarse con nosotros por un largo tiempo. Yin, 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 amo este sonido, amo tocar el violín. Yin, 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 es muy divertido, el violín me hace feliz. No soy un profesional, tampoco el peor. Cuando empiezo a tocar, causo sensación. Si me aplauden da igual, para mí es diversión. Tocar es mi pasión. Jin, jin, jin es el sonido más querido, me da emoción. ¡Ah! ¡Ya no puedo soportarlo! Oigan, esperen un momento. Creo que... Después de tanto sufrimiento, finalmente... Se detuvo. Muy bien, llegó el momento de entrar en pánico. ¡Esto se salió de control! ¡Ah! ¡Ese violín chillón me está volviendo loca! Ni me lo digas. Yo necesito calmarme antes de calificar como enajenado. ¡Hola! Perdón por interrumpirlos, pero he cambiado de opinión. ¿Decidiste? ¿Renunciar a tocar el violín?
No, tontitos. Decidí hacer un concierto más grande y más inolvidablemente espectacular. Que va a ser inolvidable, no hay duda alguna. Abriré con una pieza fabulosa y luego pasaré a un final a toda orquesta con un baile sensacional. Reconozco que todavía tengo que ajustar algunos detalles, pero para eso se inventaron los ensayos, ¿no? Los veo al rato. Muy bien, ¡a brillar! ¡Wow, compañero! ¿Qué? Está sonando increíble, ¿verdad? Increíble no es la primera palabra que me viene a la mente. ¿Maravilloso? ¿Nada mal? ¿Horrible? ¿Peor que horrible? Te vas acercando. Caracoles. Me resultaba tan divertido tocar este violín que no me di cuenta de que yo era el único que lo disfrutaba. Y ahora ni siquiera eso. Malas noticias. Sé lo mucho que disfrutan que haya buena música en esta casa. Pero de pronto me di cuenta de que quizás no toco tan bien como yo creía. Y me enteré de que había un chico talentoso en el vecindario que necesitaba un violín. Así que le di el mío. Me pareció lo correcto. ¿Sabes qué, Gami? Puede que no seas el mejor violinista del mundo. Pero sin duda eres el mejor amigo que alguien podría desear tener. Todo se resuelve al final. De hecho, el chico estaba tan feliz con mi violín que prometió enviarme un regalo especial a cambio. ¡Wow! ¡Qué buen regalo! ¡Oh, no! ¡Aquí vamos de nuevo! ¡A comer! ¿Llamaste? Traje los macarrones. ¡Oh! Y yo traje los tomates. Espero que todos tengan hambre. ¡Oh, sí! ¡Ahí vienen! Suerte que me gustan los macarrones. ¿Y a quién no le gustan? ¡Yo adoro los macarrones! Y para el postre, tenemos una naranja fresca de mi propio árbol. ¡Ah! ¡Gatito ninja! ¡Deliciosa! ¡Mía! Esa tiene mi nombre. Vamos. Es la mejor naranja que he probado. Tendré que confiar en lo que dices. La comida sabe mejor si la cultivas tú mismo. Y además es muy divertido. Eso me gusta. Y cuanto más divertido, mucho mejor. ¡Es hora de hacer una huerta! Bueno, ¿y qué piensas cultivar? ¿Naranjas como yo? O tomates como yo. Yo adoro los macarrones. Por eso tendré una planta de macarrones. ¿Una planta de macarrones? Oh, esto no me gusta. No puedes cultivar macarrones. ¡Es imposible! Nada es imposible. Solo hay que quitar el lim y lo que queda se convierte en posible, ¿no? Además, tengo manos verdes y el resto del cuerpo también ahora que lo pienso. Oh. ¿Qué estás buscando ahí dentro? ¡Semillas de macarrón! Te informo que no existen las semillas de macarrón. ¡Ja, ja! Y ahora dirás que los huevos de chocolate no salen de gallinas de chocolate. Oh, ¿semillas de nabo? ¡Au! ¡Col de Bruselas! ¡Apio! ¡Au! ¡Salsa parrilla! Oh. Y mandarina. ¡Y! ¡Auch!
Ah, ¡Qué malas noticias! Parece que no quedan semillas de macarrón. ¿Qué voy a hacer ahora? ¡Una buena idea! ¿Qué? Eso necesito. Una buena idea. ¡Esperen! Creo que soy tan genio como Einstein. Se me ocurrió una. ¿De qué se trata? Mezclaré estas semillas con unos macarrones y plantaré todo junto. Tal vez salga una planta de macarrones. No funciona de esa manera. Pues no me rendiré sin intentarlo. Déjalo, Harry. Que haga lo que sea necesario para olvidarse de esta tontería. Vamos a plantar, macarrones crecerán. Vamos a plantar, macarrones crecerán. Vamos a plantar, pronto crecerá un gran árbol de macarrones. Los fideos hay que mezclar y muchas semillas hay que sembrar. Riego abundante, mucho sol y crecerá un gran macarrón. Vamos a plantar, macarrones crecerán. Vamos a plantar, como macarrón saldrá. Tal vez mi mezcla de semillas de macarrón necesite algo de ayuda. ¡Hizo un desastre! Es como la vez que probó una desmalezadora en la tienda de vajilla de porcelana. ¡Ay, caracoles! Todavía no brota ningún macarrón. Oh, lo siento, Gummy. ¡Una buena idea! Claro, eso necesitas, una buena idea. No, chicos, se me acaba de ocurrir otra. Voy a combinar mis macarrones con una planta de interiores. Y con un poco de cuidados, seguro que saldrá una hermosa planta de macarrón. En realidad... ¡Gatita ninja! ¡Oh! ¡No! No sabía que la jardinería podía ser tan dolorosa. Gracias, Harry. No queremos que se dañe la planta. ¡Es la hora de Gummy! Oh, Lo siento, Gummy. no sé qué más hacer para que crezcan macarrones. Ya lo intenté todo. Bueno, yo diría que casi todo. Tal vez hace falta un poco de magia. Me voy a fijar en internet. Quizás me equivoqué en algo. Cielos, detesto verlo tan decepcionado. Ojalá existiera alguna manera de hacer crecer una planta de macarrones. ¡Una buena idea! ¿Tenemos o necesitamos? ¡Ambas! Sé exactamente lo que hay que hacer. ¿Ahora qué? ¿Qué vas a hacer con ese bote de miel? ¿Tú qué crees? Voy a usarlo para que crezcan macarrones. ¡Ay, no! ¡Esto no acaba nunca! ¡Despierta! ¡Despierta! ¡Gummy! ¡Gummy! ¡Despierta! ¡Tienes que venir a ver tu planta! ¿Qué? ¿Mi planta? ¡Gummy, Gummy, Goo! ¡Ey! ¡Espérame! ¡Ah! ¡Es ¡Gamiliciosa! Tu plan está funcionando a la perfección, Cala. Estos macarrones saben mucho a miel. ¿Ah? Ya sé qué sucede aquí. Oh. Oh. No pegamos los macarrones a la planta con miel. Tranquilo, Harry. Igual ya sé que las plantas de macarrones no existen. No insistan más. Dejemos de perder tiempo y sembremos unas buenas plantas de huevos de chocolate. Es una excelente idea, Gummy. ¡Genial! ¡Es hora de la fiesta! Yo soy tu gummy bear, yo soy tu gummy bear. Osito gummy, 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 gummy bear. Yo soy tu gummy bear, yo soy tu gummy bear. Osito gummy, gummy, dulce. ¡Wow! ¿Cómo nos divertimos? ¡Qué lástima que te lo perdiste, Gummy!
Tú nunca rechazas una oportunidad de divertirte. ¡Nos vemos! Kala me dará otra lección de Kung Fu. ¿Quieres venir? Nunca está de más aprender defensa personal. No. Está bien. De hecho, tienen razón. De ahora en más voy a decirle no a ser un oso triste y sí a cada nueva oportunidad de divertirme. Ok, Harry. Esta vez voy a enseñarte mi famoso golpe ultra felino de karate. Y romperé 4 tablas de un solo golpe. ¡Hi-ya! 10 clases de malabarismo y trapecio prácticamente gratis. Pues, ¿qué puedo decir? ¡Sí! Si quiero hacer galletas para la feria de caridad, ¡sí! ¡Pues claro que sí! ¿Pruebas para el equipo de fútbol mañana? ¡Ahí estaré! Cada prueba incluye una pelota gratis para practicar. ¡Súper! Entrega para el señor Oso Gami. ¡Gracias! ¡Caracoles! A practicar malabares. Los que están en el circo lo hacen parecer más fácil. Una bandeja lista. Faltan 2. ¿Hola? Digo, ¿hola? Sí, estoy haciendo las 3 bandejas de galletas en este momento. ¿Oh? ¿Quería 300 bandejas de galletas? Bueno, ¿qué puedo decir? ¡Sí! ¡Enseguida! Menos mal que no tenemos prisa. A mi colita no le gustó eso. ¿Qué habrá en esa caja que acepté sin dudarlo? La tercera es la vencida. Tal vez no. Harry. ¿Qué? No te enseñaré a decir... ¡Ay! Sí, si en tu interior sigues diciendo... No. No más, no. Digo sí. Mi objetivo es pasarla bien. Sí. Dime qué es lo que hay que hacer y yo con gusto lo haré. Sí. Positivo quiero ser, así es mejor. Muy dispuesto a todo estoy. Nunca digo no. No más, no. Digo sí. Siempre a tu servicio yo estoy. Sí. Y yo te daré todo lo mejor. Un muy buen oso siempre soy. ¡Oh, sí! Positivo quiero ser, así es mejor. Muy dispuesto a todo estoy. Nunca digo no. Hola, ¿quieres probar mi último invento? ¡Zapatos automáticos! Claro, mi respuesta es positiva. ¡Sí! Primero, zapatos de tap. Ahora, zapatos con ventosas. ¿Y bien? ¿Qué opinas? ¡Simplemente fantabuloso! ¡Ah! Aunque a la hora de bajar del techo, aún le faltan unos pequeños ajustes. Perdón, quizás deberíamos volver a empezar con 2 tablas en vez de 4. O tal vez con una. ¿Qué tal si simplemente ejercitamos? O jugamos un videojuego y vemos cómo otros ejercitan. O comemos pizza. O... No y no. Harry, noto una cierta negatividad. Solo estoy yendo a lo seguro. Si le digo que no a todo, nada puede salir mal, ¿no?
Es cierto, pero por desgracia, en ese caso nada puede salir bien. Ahora, zapatos de Charleston. Debo reconocer que esto de decirle que sí a todo no está siendo tan divertido como lo había imaginado. ¿Saben? Aunque no quería perderme la diversión, me di cuenta de que decirle que sí a todo es... ¡Agotador! ¡Y ridículo! Y básicamente impide que las cosas más especiales reciban el tiempo y la atención importante que merecen. Ya que compartimos hallazgos, yo acabo de descubrir que decirle que no a todo es igual de malo. ¡Claro! Eso impide Que salgan mal las cosas. Pero al mismo tiempo impide que podamos divertirnos y eso termina saliendo demasiado caro. Bueno, a fin de cuentas, creo que cada uno de nosotros debe decidir qué hacer en cada caso. Y con suerte encontraremos el equilibrio perfecto. Como dije, Gummy, nunca está de más aprender defensa personal. ¡Perfecto, Harry! Entonces, de aquí en adelante, ¿decimos que sí o que no a todo? ¡No! Y ya que están todos aquí, ¿tienen ganas de bailar un poco sin zapatos robóticos y con una canción divertida? ¡Sí! Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. ¿Listo para mi nuevo súper increíble truco ninja? ¡No! Oh, vamos, Harry. Voy a tomarlo como un sí. No lo tomes ni como un quizás. ¡Adelante, Cala! ¡Super fuerza! Tómalo como lo opuesto exacto de un sí, con unos 10 puntos de exclamación al final. ¡Gatita ninja! ¡Déjame a mí! ¡Wow! ¡Déjame intentarlo! No estoy seguro de que sea una buena idea, Gummy. Cal ha entrenado toda su vida, mientras que tú... Bueno, tú solo tienes 4 segundos y medio de experiencia y... ¡Gummy Ninja! ¡Qué divertido! Bueno, diferente de todos modos. ¡Ah! ¡Está todo oscuro! No es que yo tenga miedo a la oscuridad, claro. ¡Vamos de nuevo! ¡Es la hora de Gummy! Deberíamos abrir las cortinas por si acaso otra persona tiene miedo a la oscuridad. ¡Au! ¡Oh! ¡Ay! Oh, ¿estás bien, Harry? Estoy bien. Es solo que... ¡Ah! ¿Ustedes nunca vieron una película de terror? En las noches oscuras y de tormenta es cuando los monstruos aparecen. ¡Genial! Yo no lo diría de esa manera. Ok. ¡Súper genial! ¡Gummy asombroso! Vamos, no te preocupes, Harry. No hay ningún monstruo ahí afuera. Ay, creo que tienes razón. Vamos, ya basta de bromear. ¿Qué? ¡Aquello! ¿Qué aquello? Él debe estar hablando del monstruo en la ventana. Quizás sea un monstruo del armario que solo quiere jugar. Bueno, sea lo que sea, parece que va en dirección al dojo de Cala. ¡Vamos! ¡A Gummy bailar!
monstruo en mi ventana. ¡No lo quiero ver! Parece asustador, ¿Qué puede ser? pues como una sombra. Díganme qué es lo que vi. Parece horroroso. Pero no me asusta a mí. ¿Listos o no? Ahí voy yo. ¡Qué espantoso! Gummy te atrapa, qué diversión. ¡Qué diversión! ¿Listos o no? Ahí voy yo. ¡Qué espantoso! Gummy te atrapa, qué diversión. ¡Qué diversión! ¡Hola! Señor monstruo del armario. ¿Está aquí abajo? ¿O aquí abajo? ¿O quizás aquí? Creo que de verdad eso no es una buena idea. Solo vas a enfadarlo. Tal vez él sea un monstruo bueno. Bueno, confíen en mí. Yo he visto películas de terror y soy un cobarde, lo cual me hace un especialista en estas cosas. ¡Yujú! ¿Estás aquí abajo? Bueno, parece que el monstruo ya se fue. Entonces vamos a volver a casa. Señor monstruo del armario. ¿Quieres bailar? ¿Quieres cantar? La. ¿Quieres pararte de cabeza y hacer malabares? Relájate, Harry. Si ocurre cualquier cosa, ¡haya! ¡Ya! Voy a partirlos a la mitad con un golpe. Genial. Entonces tendremos 2 monstruos. Pues yo todavía creo que él puede ser un monstruo bueno. Pero igual, tenemos que encontrarlo. Y según mis cálculos, él está dentro de este armario. Y de nuevo, tus cálculos fallaron. Miau. ¿Pero dónde puede estar? ¡No! ¡Ahí está! ¡Ahí va! ¡En dirección al parque! ¡No podemos dejar que escape! ¡Atraparlo! ¡Nunca lo alcanzaremos! Al menos lo intentamos. Vamos a casa a mirar pizza y a comer tele. No se preocupen, mi supermóvil no conoce el significado de derrota. Derrota. Ir a casa y esconderse con seguridad debajo de las cobijas mientras uno se mantiene lejos de monstruos asustadores en noches oscuras. Pero no dice nada sobre monstruos buenos. ¡Oh, qué bien! ¡Buen trabajo, Gummy! ¡Pero está muy alto! Podemos ser más altos. ¡Súbanse sobre mis hombros! ¡Oh! ¡Un poco más alto! ¡Necesitamos Gummy rebote! ¡No! ¡Puedo alcanzarlo! Oh. ¿Un globo? Pero es un globo bueno. ¡Qué gran aventura, chicos! Todo lo que puedo decir es que él tuvo suerte de ser solo un globo. Si no, yo le hubiera dado una de izquierda y una de derecha. Y un... ¡Ya! Y un... Y una izquierda, derecha, derecha, izquierda. Yo soy el verdadero monstruo del armario. Chicos, deberían haber visto sus caras. Esa fue la broma más Gummy de todas. Chicos, ¡Vamos a atraparlo! ¡ah!